حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب عشرة النساء. يلزم للزوجين العشرة بالمعروف، ويحرم مطل كل واحد بما يلزمه للآخر، والتكره لبذله. وإذا تم العقد لزم تسليم الحرة التي يوطأ مثلها في بيت الزوج إن طلبه، ولم تشترط دارها أو بلدها. وإذا استمهل أحدهما أمهل العادة وجوبا لا لعمل جهاز، ويجب تسليم الأمة ليلا فقط، ويباشرها ما لم يضر بها أو يشغلها عن فرض، وله السفر بالحرة ما لم تشترط ضده. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, jokkita en kadi e nder makka. Allahumma amiin. Wallifiiɗo ɗoo, yo Alla yurmin en, yurminaa mo, addi ngal dambugal ɗoo, wi'i: باب عشرة النساء, dambugal fii wondugol e sonnaaɓe ɓen. Ishra, al-ishra wal ma'ashar huwa al-ijtimaa, ko mooɓondirgol, ko wonugol nokku ngootum, wondugol e sonnaaɓe muuɗum ɓen nokku ngootum, honno ɓe wondirta. Ngal ɗoo dambugal ko yewtata ko woni ka nder cuuɗi. Ngal ɗoo, awa, foti fayda ko sifa ɗee dambuɗe innetee, ko ɓe wi'etenoo kon law, nde no janngini Ar-Risaala, si hewtaama ka dambugal miiraas, maa e dambugal buyu, nokkel goo ka satta, ɓe inna, ɗee ɗoo ko diweteeɗe. Foti ala ngal ɗoo ko enen diweteeɗe jeyaa, diwe feƴƴe. Sabuna, ko muynutugol temmeeje. Wonande ƴettuɓe rewɓe ɗiɗo maa tato maa nayo, bal hay ƴettuɓe debbo gooto, no foti e janngude ngal dambugal ɗoo moƴƴi. Ko honno aaden wondirta e sonnaajo mun? Wano woniri non, sonnaaɓe ɓen tigi no haani janngugol ngal dambugal ɗoo moƴƴi, ɓe annda ko honno ɓe wondirta e moodibbooɓe maɓɓe ɓen. Mo bee annda ko haqqeeji honɗun fawii ɗun, ko haqqeeji honɗun woodani ɗun. Sa anndaali ko haanuɗaa waɗde kon, maa ko haanuɗaa waɗaneede kon, ko heewi kon a ronkay waɗude ko haanunoɗaa waɗde, tawa aɗa waawnoo waɗde. Maa ko haanunoɗaa waɗaneede, ronkaa waɗaneede, kono tawa a alaa ɗaɓɓutude, sabu no ɗa sikka an a foddaay ɗun. Allahu subhanahu wa ta'ala no moƴƴiniri, no o waɗiri ɓiɓɓe Aadama ɓen non fii yo ɓe wuuru. No haani ɓiɓɓe Aadama ɓen jannga annda ɗun, ko nafoore tun woni e muuɗun, ko moƴƴere tun woni e muuɗun. O addi ngal dambugal ɗoo, o wi'i, yalzamu, no waɗɗoo, no farloo, lizzawjayni, wonande resondirɓe ɓen ɗiɗo, jommbindirɓe ɓen ɗiɗo, gorko on e ɓeyngu muuɗun, no waɗɗoo ɓe, no farloo ɓe, gooto kala no ka daande mun, no farlii ɗun, al ishratu bil ma'rufi, wondigal hara ko no moƴƴiri. Gooto kala yo wakkilo senngo muuɗun no ɓe wondira hara ko no ɓuri moƴƴirde. No anndiraa non tawa innama ma'ruf, ko yiɗo inna, "Ee, ɗun ɗoo non no moƴƴi. Ee, ɗun ɗoo non no labaa. Ee, ɗun ɗoo non ko nii tigi haaniri." Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Wa ashiruhunna bil ma'rufi." Fewtini yewtere nde worɓe ɓen, o wi'i wonde e maɓɓe no moƴƴiri non, wonde e sonnaaɓe mon ɓen no moƴƴiri. Sabu no anndaa si tawii yewtere nden fewtinaama worɓe ɓen, ko tawata ko huunde kafaande, haray sonnaaɓe ɓen kadi no yewtaa ɗun. Sonnaaɓe ɓen men no yamiraa yo ɓe wondu e moodibbooɓe maɓɓe ɓen no moƴƴiri. Fii wondigal ngal yo moƴƴu ko bee cenɗe ɗen ɗiɗi no wakkiloo. Sabu na si ko senngo wooto wakkilaare nden woni e iwrude, yahay haa kono résultat ɗaɓɓaa ɗon fayda heɓataako. On tigi, wondigal moƴƴal ngal, ko yaa waɗan on tigi moƴƴere nden, muññoɗaa mo ellaaji makko ɗin. No Allah subhanahu wa ta'ala wiiri en non, o wi'i, "Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." Hay mo waɗii ma ko boni, an wota yoɓitir mo bone on ko boni. Ko yaa yoɓitir mo ko boni kon ko moƴƴi. Ko nden ɲande tun o waɗata ɗun. Sa goɗɗo waɗii ma ko boni tun, an a wattanii mo ɗon moƴƴere, o neeɓay felde hoore makko. Ɗun ɗoo hay ko yaasi, ka yaasi suudu, naafir non ka nder suudu. Wi wa yahrumu, no harmi, matlu, ɓowrugol, ɓowra yorora, kulli wahidin, kala gooto e maɓɓe kamɓe ɗiɗo. O ɓowrirgol bima yalzamuhu, ko waɗɗii mo kon waɗangol lil aakhari oya. No harmi goɗɗo e maɓɓe salorgol ko waɗɗii ɗun jonnugol oya. Mo bee no woodi ko waɗɗii ɗun telen oya. Gorko on no woodi ko waɗɗii ɗun waɗangol sonnaajo mun on, dépense on, koltu on, hoɗingol mo, ɲawndugol mo, yiɗugol mo, dankagol mo, janngingol mo maa etagol no o janngira, hiwgol mo, huntangol mo haaju on ka danki. Wano non, wano non, ɗun ɗoo no farlii mo, no waɗɗii mo. O waggol ɗun ɓowran yororan, o waɗa cattun bey, no fewndo fewndaaki, he moodi an hiɗa fiddi, min mi gaynataa ɗun, he pottolan, imman lan ɗon, minaa ɗun mi hilni. No harmi. Ko non kadi debbo on no woodi ko waɗɗii mo, farli mo, yo waɗan moodi makko. Ɗoftagol mo fannin moodi makko yamiraali mo yeddugol Alla, maa yamiraali mo ko o mara feere. Hiwgol hoore muuɗum, hiwgol jawdi moodi mun ndin, dankagol suudu ndun, dankoo ɓiɓɓe ɓen, ɲiiɓugol e keerol keeri Alla ɗin, ɲiiɓugol ka suudu hara yaltaali ka suudu mun, si wonaa hara moodi mun newnan ɗun. Salagol wernugol ka suudu muuɗum mo moodi mun faalaaka yo ar ka suudu mun. Yiɗugol moodi mun e dankagol moodi mun, maapanagol moodi mun e laaɓangol mo reedu, margol gunndooji makko ɗin, wano non non, wano non non, ɗun ɗoo kadi no waɗɗii sonnaajo on. Ko satti woo, ko satti wota o salor ɗun ɗon, maa ta o waɗ ɗun ɓowran yorran, maa ta o saato waɗugol ɗun ɗon. Gooto e maɓɓe kala, ɗun ɗoo e wondigal moƴƴal ngal, ko ko tawata himo haani waɗande oya kon, wonaa yo saato ɗun, sakko o salora ɗun. Ko non no harmi makko, wattakarruhu li badlihi, e aɲugol, mettingol, sattingol fii jonnugol ɗun. Hay si saloraali fes, kono hara ko jaɓu dekka, min takarruhu. Falak, hey, jaɓi ɗo. Hara no holli no ɗun metti ɗun. Ko farilla, si tawi ko huunde farilla wonde e hoore maa, si ɗa waɗde nde, waɗu nde hara mo waɗanta on no anndi hiɗa weltori. Kono, si tawi himo so'i wonde pellet ɗun ɗoo, fayda ko ɓay feere alaa to wonɗa e waɗirde. Ay so hendiki kono hara e wela, anndi ɲiiri no weli, kono na rottaandi ka hunduko. Ah, si ko ka hunduko rotta, haray ɲiiri ndi wela. Jaɓu dekka on haray moƴƴa. Idan, wonaa ɗun haani. Ɗun ɗoo, ko nii wondigal moƴƴal ngal, ko nii wonirta. Ko tawa mo bee waɗay ko waɗɗii ɗun waɗugol kon, waɗana oya hara no weltori kadi. Hara kadi naa yo neeɓu haa waawa ittotooɗo mone, yange haa heɓoroya karaha. Ko woni farilla kon naa ya waɗ ɗun few. Ɗun si waɗii giggol e yurmeende waɗay, ko ɗun waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." O waɗi hakkunde mon e ɓeynguure mon nden giggol e yurmeende. Giggol e yurmeende no lanndii ko haanuɗaa waɗde kon waɗaa fewndo ka haani ɗon, waɗaa kadi no haaniri, no oya weltora. Wa idha tamma al-aqdu, si tawii timmi humugol ngol hakkunde gorko on e ɓeyngu mun, dewgal ngal humaama. Lazima taslimu al-hurrati allati yuta'u mithluha fi bayti zawji. Haray waɗɗike naɓugol jiwo on, maadaama ko dimo, tawa wano makko kadi no waawi yiideede e muuɗum e ndaɗɗudi, naɓa mo ka suudu moodi makko. In talabahu, si moodi makko ɗaɓɓii ɗum, wi'i, "He, awa addee non jomba nani." Si tawii lannaama humeede dewgal hakkunde maɓɓe, ay si peera heɓaaki, haray si tawii jiwo on wano makko no waawi yiidude e gorko, ɓe happi ɗum kamɓe, ɓe wi'i ɓurde duuɓi 9. Kono ɗum no yaadi e tagudi makko ndin, janɗugol makko, no yaadi kadi won e nokkuuji ɗin tawi tawiiji ɗin. Si tawii tagudi ndin no tiiɗi, ani ɓanndu ndun no tiiɗi, no yotti, no waawi wonde mo duuɓi 9 tawa no waawa yiideede. No woodi woɓɓe goo ɓe duuɓi 9 tawa eɓɓataako. Sabu lo'ugol ngol, bu horagol ngol, e ko wayi tawan non. Almuhim, si tawii woni wano on ɗon hino waawi yiidude e gorko, dewgal humaama hakkunde makko e gorko, haray waɗɗike e naɓugol mo jonnoya mo moodi makko ka suudu makko. Kono non ko si gorko on ɗaɓɓii ɗun, si gorko on inni accee mo ton taho, mi wonaali prêt fii hendagol mo, mi maraa taho suudu maa, yo won ton tun taho o jokka jannde makko, nden Alla Alla. On so inni he adde, na wi'ugol, "Non, non, non, men himo janngude taw. Non, non, himo waɗde huunde kaari. Haa huunde kaari waɗa, haa huunde kaari waɗa. Haa ka vacances, haa 2024. Haa no menen men sikku non hawjiraano. Mi anndaa ko non hawjuɗon. Mi anndi ko non hawji." Ɗon haray, ɗo o wi'i, waɗi qaydu on, o wi'i taslimu al-hurrati. Hara ko debbo dimo. Si tawii non wonaa dimo, ko yette soojo. Haray waɗɗaaki, si o okkaama waɗɗaaki, haray naɓugol mo jonna moodi makko. Ko yewtoya ɗum yeeso. Kono konngol makko ngol jaɓinaaki ɗon few. O wi'i, kono honde ɗum waɗɗotoo naɓugol mo jonnoya mo moodi makko ka suudu moodi makko? O wi'i, kono walam tashtarit daaraha aw baladaha. Ko si tawii hara debbo on shartinaano wonde ko yo heddo ka suudu mawɓe makko, maa ka suudu makko ndu o darnani hoore makko, maa ka suudu ndu moodi makko darnunoo, maayi acci mo, maa acciti mo, okki mo suudu ndun. Si o wanno on shart, haray waɗɗaaki ƴettugol mo naɓa ka suudu moodi makko. Haray ɗon ko moodi makko arata tawa mo ɗon. Aw baladaha, maa leydi makko ndin, ka o woni ɗon, e ka moodi makko woni ɗon, naa nokku ngootu. No waɗa jooni wano Europe to, taway debbo on no woni e ville, ko ton woni e gollude, gorko no e ville, ko ton woni e gollude, ɓe halda non jombindirgol, ɓe jombindira. O wi'a no min non, ko an arta tawan mi ɗo, min mi yahataa ton koy. Si tawii o wanno on shart ka humugol dewgal, gorko on jaɓi, haray waɗɗaaki mo kanko sonnaajo on o argol ka gorko on woni ɗon, maa waɗɗaaki mawɓe sonnaajo on ƴettugol mo adda ka galle moodi makko. Limaada? Li anna al muslimina ala shurutihim. Maa لم يكن شرطا يحل حراما أو يحرم حلالا. Janngino ɗum ɓaawo ka shuruutu fi nikah. Si o shartinno ɗum, haray waɗɗaaki naɓugol mo. Kono si tawii dewgal ngal humano, o waɗaano sharti fes, dewgal ngal gaynaama humeede, alaa woo nganto on hannde kadi newnay kun yo joɗɗine ka galle mawɓe makko ɗon, maa yo heddo ka galle makko ɗon, hara o yahaali ka galle moodi makko. Sinaa ɗi wi'aaɗi ɗon. Imma hara moodi makko ɗaɓɓaali, no terti mo ɗon, o alaa haaju e makko fewndo ɗon. Maa oo ɗoo wano makko waawataa yiidude e gorko. Ko jiwun kun duuɓi 7, jomba, humanaa dewgal. Ɗoo yo heddo ka galle mawɓe makko ɗon tan. Maa o waɗiino sharti wonde ko ɗon o heddotoo de. Jooni ko jiwo mo mawɓe mum en jogii moyen, mo jonna appartement. Goɗɗo goo jomba mo, o wi'a, "Min non, ko an arta wonen ka appartement ɗoo. Min mi alaa yaltude galle ɓen an." O inni, "Awa yalla alaa, min mi aray." Gasi, fayda oo ɗoo ko gorko, kanko jomba, yo ar. Ɗii ɗoo woni shartiiji ɗi tawata no newnana sonnaajo on yo heddo ka galle mawɓe makko ɓen. وإذا استحمل أحدهما أمهل العادة وجوبا. O wi'i, وإذا استمهل, si ɗaɓɓirii muñal, ɗaɓɓii muñaneede, muñinike, أحدهما, goɗɗo e maɓɓe, أمهل, o muñante, العادة, ko aada yaari kon, وجوبا, haray no waɗɗii muñangol mo. Jooni, fii yo jiwo on yahu ka galle moodi muuɗum. Si tawii jiwo on inni jooni, haray mi faala yo muññano lan ɗoo, ɓay hewtii vacances on, ko lebbi 2. Haa mi waɗa bac on. Jooni acci haa mi gay mi waɗa bac on, on tuma non mi yaha. Ma waɗen jombere nden e misal. Si aada no yaari wonde wano ɗon ɗon lewru lebbi 2, ani yimɓe ɓen no muññora non, haray waɗɗike gorko on yo jaɓu. Ko non si ko gorko on inni, "Ha, jooni haɓɓee lan miɗo e fii luwugol suudu, miɗo haaldide e woɓɓe ɗoo, kono ɓe wi'i ko ɓaawo lebbi 2 hara wonɓe ton ɓe yaltii, mi hetta chambre on. Jooni muññanee lan ko yo won ton taw ka mon." Ɗon kadi ɓe no aada ko yaari kon tawa lorrataa no waɗɗii ɓe yo ɓe jaɓan mo. Ko ɗun o faandii ɗoo. O wi'i, "لا لعمل جهاز." Ngol muññagol non, muññagol hara sonnaajo yahaali ka suudu moodi mun, wonaa na nganto wi'ugol jooni ko meɗen préparude mo. Jooni haa men soodana mo wureeje, men soodana mo ɗun ɗoo. Ko ɓe men ɗaɓɓa ko o yaada e mun. Jihaz ko préparugol sonnaajo ko yaadata kon ka galle moodi makko. Ma moƴƴingol mo kanko tigi taho, waɗana mo laali e maquillage e kirikara, ma ɗaɓɓangol mo piiji ko o huutorta kon. Si ko ɗun ɗon jooni habbee taho, meɗen commandi ɗoo taho, Chine ɗoo, piihoy ko arata kon ara, men naɓida mo fof e hoore, naɓida mo e muuɗum. O wi'i ɗun ɗon na nganto ko joɗɗinta sonnaajo on ka galle mawɓe makko ɓen, hara o yahaali ka moodi makko. Si ko ɗun ɗon, si gorko on wakkilaaki, haray ko wi'unoo non on acce ɗon, on tuma on jokkintinnay. So wakkilike non, haray ɗun ella alaa, kono naa forcé, ليس وجوبا. ويجب تسليم الأمة ليلا فقط. Amma si tawii ko yette soojo on tigi jombi, jooni a yahii, a tawi yette bariijo mo jogii yette soojo, a wi'i, "O jiwo mon ɗoo, miɗo faalaa yo on okkan mo dewgal sunna e farilla." Ɓe inni, "Awa." Ɓe okkii ma, on humii dewgal ngal. Jooni ko ɓeyngu. Fii kala ko yette soojo kono ko ɓeyngu. Jooni non, o woni hakkunde yimɓe ɗiɗo. Jeyɗo mo on no hatonjini e golle makko ɗen. Yo wuppan mo conci ɗin, yo lootu suudu ndun, yo defu, yo waɗ ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Moodi makko no hatonjini e dakmitagol e makko. Kanko no addir ɗoo ni, ko ɗun woni mazhabu on. Jooni yo ɓe sendu. Ñalorma on, yo kurkano pullo makko on. Jemma, o yaha ka moodi makko. Moodi makko dakmito. Kanko ko non o wi'irɗo. Bi maanaa, naa yo on tigi, hay si o ƴetti korɗo maaɗa, a okkii mo goɗɗo dewgal sunna e farilla, wonaa wonde haray fow nafoore nden fow ko yo ƴettu o yaada mo, o wonda e mum ton. Haray nafoore ñalormaare nden ko an jeyi. Jemma on ko moodi makko jeyi. Kono naa ko selli few. Fuqahaa en ɓe waɗay piiji, ɓe wowlay ko konnguɗi goɗɗi goo taway hara no metti fii. Ɓay tun a okkitiri ko korɗo ma ko an jeyi, ɗa waawno taaraade, ɗa waawno yeeyude. Kono a wi'i a okki, a humii dewgal. Muqtadayaatu nikaahi, ko dewgal lanndii kon ko yo okkitiraa ɗun, ko yo wonu ka e juuɗe mo okkaa on. Layl nahaar, jemma e ñalorma. No ay gorko on hatonjini e makko ñalorma. Gorko on kadi no hatonjini e on khidma, on service ñalormaajo, wuppugol conci ɗin, defugol, e lootugol suudu ndun. Gorko on kadi no hatonjini e ɗun. Bi maanaa, ka o humi tun dewgal, o ƴetti mo, o okki goɗɗo, ɓe humi dewgal, maanaa muɗum, haray service ko o joginoo kon e juuɗe on ɗon jiwo, haray ɗun ɗon o muññike. Ko ɗun ɗon woni ko selli kon. Oya ƴettu ɓeyngu muɗum, ɓe yaada fes. O wi'i, "Wa yubashiruha ma lam yadurra biha." Yo gorko on soccondir e sonnaajo mum on, ɗun ɗoo woni ko hurra, woni ko ama. Yo soccondir e makko fannin o lorraali mo. Aw yashghaluha, aw yashghalha, maa o hilnina mo an fardin, gaayi farilla. Maanaa no sella ka gorko on dakmitoo e sonnaajo mum on, noone no faaliraa o, fewndo ka o faalaa o, e hoore shartiiji ɗiɗi, conditionji ɗiɗi. Hoore hara o tampinaali mo haa feƴƴiti. Naa yo tampi mo kadi haa feƴƴiti dey. Si tawii sonnaajo on suustaa gorko haa o wi'i mo, "Min de e nder jemma on ko nde wootere mi waawi, no mi taagana." Tawa feƴƴinno. Maa o ƴetta lekkeele goo ko tawata kanko on o duumoto haa hara o huntaali haaju makko on, tawa sonnaajo on tampay kañum. Ɗun ɗon kadi dagaaki. Laa darara wa laa dirara. Wonaa ya lor, wonaa ya jaɓu lorra tabita e hoore maaɗa waa ittude. Ɗon goo, ɗimmun ɗun, wonaa yo jokku dakmitagol e makko haa o bonana mo farillaaji ɗi o haanunoo waɗde ɗin. Wano juulugol ngol, hoorugol korka farilla, e ko wayi non kala ko tawata ko farilla, wota dakmitagol kanko gorko on, o dakmitagol e sonnaajo on, wota o jokku ɗun ɗon haa ɗun bonnana sonnaajo on farillaaji makko. Wano woniri non, dagataako ka o dakmitoo e makko, himo wondi e fiilayru ndun aray yeeso. Wa lahu safaru bil hurrati, no woodani mo kanko gorko on yaadugol voyagida e ɓeyngu makko tawa ko dimo. Ma lam tashtarit diddahu, fannin hara o shartinaali mbeñudi ɗun ɗon. Si tawii ka humugol dewgal, debbo on innaano, "Min non, min e an hiɗa heewi yahugol Jinda e Jinda, a yahay Dubai, a yahay ɗoo, a yahay ɗoo, min mi yahataa non hay nokku. Sa fokkitii ko ɗoo accataa mi. Artaa tawtaa mi ɗoo. Sa wakkilii ɗun, jombindiren. Sa wakkilaaki ɗun, haray a ɗaɓɓoy goɗɗo goo." O inni, "Miɗo wakkilii." Ɓe humi dewgal hoore ɗun. O inna, "A, jooni a fokkiti voyage. Jooni yaade. Yaaden Fuuta." Ko honno haaldunoɗen? "A, mo ɗun no feƴƴi. Min mi nonnino ɗon tun fii yo dewgal ngal hume." Gasataa. So waɗino sharti wonde naa yo voyage, naa yo moodi makko voyage du e makko. Haray naa yo voyage du e makko. Sabu an ɗun ɗoo si watte sharti, haray ko Fuuta. Maa si ko Dubai en, Europe en, Amérique en. Allahu akbar. Bal no gasa ko kanko watta sharti, ka yaha ton woo, naa yo on acca. Wa ala kullin, si tawi naa ɗum, o waɗaano on sharti, fii dewgal ngal humaama tun ni. Debbo on ɓe hunde ɗum ko ɗum wolaala e fus. Gorko on inno jooni, awa, min faala en yahen Fuuta wonen lebbi tati. Sonnaajo tawi, non min mi anndaa Fuuta, min ko Konaakiri ɗoo mi jibinaa, min mi yahataa. Laa, a yahay. Ɗoo, maadaama kamɓe woni e yaadude. Ammaa yo yahu, o yahu wonoyaa Fuuta. Oo, e ɗum ɗon ko si tawno hara gorko on shartinno law, ɗon kadi. Si yahugol accoya mo, arta jooɗo, ɗum ɗon si o wanno sharti, debbo on jaɓi, o waɗay. Si o waɗaano sharti, debbo on jaɓi, lasili on ko ɓe wondu, Allah wi'i, "Wa askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum." Hoɗinee ɓe, rewɓe mon ɓen ka hoɗuɗon ɗon, fodde taaga mon. Ammaa yo ɓe yaadu ɓe wonoya, ɓe artida, ɗum no waɗɗii debbo on ɗoftagol ɓe yaada ɓe wondoya, maadaama hari o waɗaano sharti wonde o yahataa law. Wa yahrumu wat'uha fil haydi. No harmani gorko on o yiidugol e sonnaajo makko on ka yiidirtee ɗon, tawa sonnaajo on no fiilaade. O wondi e ƴiiƴan fiilayee. Ɓe yiida e ndaɗɗudi ndi, farji e farji, non no harmi. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fa'tazilu nisaa fil mahidi, wala taqrabuhunna hatta yathurna, fa idha taharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah." Allah wi, woɗɗitee rewɓe, follee ɓe, pottitee ɓe, fes yiidigal, pottitagol yiidigal, fewndo ka ɓe fiilotoo ɗon, nokku ka ɓe fiilorta ɗon. Haa tuma ɓe laaɓi. Si ɓe laɓɓintinnike ɓaawo ɓe laaɓi, on tumaati arde e maɓɓe non ka Allah yamiri on yo on ardu ɗon. Jooni non mo waɗii ɗum, honɗum fawii mo? Mo yiidi e ɓeyngu muuɗum, haray mo anndi. Tawa si o anndaa kanko gorko, no gasa debbo no anndi, no wondi e fiilayru, kono faalaama moodi mum. Fanka ɗon tun, gorko on yiida e makko, tawa o anndaa. Gasa o anndoya ɓaawo ɓe gaynugol. Ɗoo, debbo on no jogii bakkaatu moolanaaɗo, gorko on alaa bakkaatu ɓay o anndaa. No waawata ɓe fow ɓe anndaa, tawa o yiino ella makko on fuɗɗinoke, kono jaka o anndaali, ko e nder golle ɗen ɓe anndoyta, wi'a batte ƴiiƴan, ɓe annda jaka ko ɓe yiidata jaka hari ƴiiƴan ɗan hari ariino, kono ɗan yaltaali moƴƴi. Ɗoo ko on tigi anndaa kon, "ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا." قال الله: "نعم." On tigi ɓe nanngitirtaake. Ammaa ɓe fow hiɓe anndi. Faale foola ɓe, ɓe yiida. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i on tigi woɗɗito, o kanko o ɓattike. O anndi mari bakkaatu, defi hoore makko tana, albalaa. Jooni ko honɗum jokki mo? No ari hadis, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki yo yoɓu dinar maa feccere dinar. Dinar aw nisfu dinar. Imam Ahmad o ƴetti ɗum ɗoo wonde haray no waɗɗii on tigi, imma o yoɓa dinar si mo yaajiraa, maa o yoɓa feccere dinar si o yaajiraaka. Anndi dinar fewndo ɗoo ko telen wano 1 600 000. Feccere nden ko telen 800 000, telen wano ɗon. Si tawi on tigi o yiidi e sonnaajo makko nde wootere, o yoɓi 1 600 000, taƴini o wattata ɗum ɗon. Ɗon ko faale ko nde wootere foolata. Yeeso ton faale foolata. Imam Malik inni ɓay hadis on ko ɗum ɗo maa ɗum ɗo e hoore no serti. Wi hadis on yu'tabaru muttariban, wonaa o selluɗo ka Imam Malik. Imam Malik inni si o waɗi ɗum, ɓe waɗi ɗum ko ɓe wi'a, "Astaghfirullah, min tuubi, Allah, min tuubi." Wattata. Daali ko aaden geri hoore men. Moodi, moodi seytaane ko dugula. Allah, mi ƴettanii ma aaden, fillataako ɗum ɗo hannde kadi. Yastaghfirullah wa yatuubu ilayhi wa la ya'udu wa laysa alayhi shay. Kono ɗoo mo waɗi ɗum, si tawii himo yaajiraa yo woodu ko o waɗi, hay si wonaali diinaaru on fow, yo waɗu sadaka, o toro Allah Yo Allah yaafo mo. Ko non no harmi وطئها والدبر, maa yiidugol e makko ka ɓaawo, ka soɓe njanɗe yaltirta ɗon. Naa iwrangol mo ɗon de, ko yiidirgol e makko ɗon, ɗun ɗon no harmi, dagaaki few. Ɗun ko golle yimɓe Annabi Luut, ko ɓen sunninnoo ɗun ɗon. Yiidugol e goɗɗo ka duburi makko, hara kadi kamɓe ko gorko. Ɗoo non, si tawii ko ɓeyngu makko o yiidiri ka duburi, ko honɗun fawii mo? En anndi si ko gorko e gorko, ko e ɓe wara. Almaaki, "من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به." On tawi yimɓe no waɗa ɗun, waree ɓe ɗiɗo non. Ɗoo kono o wi'i, "لعن الله من أتى امرأته من دبرها أو في دبرها." Allah huɗi gorko arda, gorko yiidirɗo e ɓeyngu muuɗun ka duburi, ka soɓe njano yaltirta ɗon. Ammaa si ko ɗon o iwri, ko ɗon o rewi, kono ko o yiidiro e makko ka yiidirtee ɗon, ɗun no dagi, Allah o alaa men. O wi'i, "وله", no woodani mo kanko gorko on, "إجبارها", doolugol sonnaajo on, forsa mo. O wi'i, "ولو ذمية", si tawii ko julɗo, debbo julɗo, no waɗɗii mo doolugol mo, forcé, "على غسل حيض", lootugol batte fiilayeeru, "ونجاسة", e soɓe, e lootagol fiilayeeru ndun, lootagol fiilayeeru ndun, lootugol fiilayeeru ndun ko lootugol ƴiiƴan ɗan, lootanagol fiilayeeru ndun ko lootagol no lonngal lootortee non, e lootugol denndanangal soɓe ko woni e ɓanndu makko ndun, no waɗɗii ɗun ɗoo, yaani no waawi ka gorko on wi'a forcé, bee lootoɗaa, ƴaw lootoɗaa. Ma fen ɗoo no bonni, miɗo ɗuman, kasi wulnu ndiyan jonnaa. Si tawii ko julɗo. O wi'i, "ولو ذمية", hay si tawii ko aadodaaɗo, ko dimmiyankeejo, ana ko alyahuudijo maa ko annasaaraajo, من أهل الكتاب, ko ɗun on tigi jombi. E konngol goo, ɓay o addi law on wonde yeddunal no woodi. Konngol goo no waɗɗii mo yo forsu mo fii yo looto, so fiilike o laaɓi. Si soɓe meemii mo, fii kala kamɓe diinaaji maɓɓe ɗin, no waɗi tun ka soɓe tawa ɗun naa haaju maɓɓe. Naa saƴƴataako fittagol tun. O wi'i no imo waawi mo doolude inna ko bee ittaa ɗun ɗoo. Ko non kadi o doola mo, "وأخذ ما تعافه النفس", yo ittu kala ko tawata wonkii no iññini, تعافه no iññina, no nefina wonkii, tawata ta wonkii si on tigi yi'i tun, taway no nefa ɗun, no ñiddi. "من شعر", wano leeɓi, leeɓi laɓordi, leeɓi loñarki, kala ko tawata ɗo haray kanko ɓernde makko nden haray no ŋiññita, no waɗɗii mo si tawii debbo on kañun annditanaali ɗun hoore mun ittugol ɗun. Mo waawi, "He, a ittay ɗun ɗoo. Ɗun, he, ta mi ittu ɗun ɗoo nani." Ɗun on ijbaar ɗon, naa piigol mo de, kono ko ñaaɗangol mo yeeto mo ɗun ɗoo ko bee, forcé ko bee o itta. "وغيره", e ko wonaa ɗun ɗoo, no sella ka o, yani o haɗa mo, o toŋana mo denndanangal ko luuɓi, ñaamugol basalle laaye, e kala piiji ko tawata kanko o yiɗaa ɗun, si luuɓii mo, mo waawi forsude debbo on, toŋana mo ɗun ɗon fes. Tawi debbo on kanko, kañun kadi no waawi toŋande gorko on ɗin piiji. Maa inna mo kan kadi, onon kadi on ittay ɗi leeɓi de, ittay ɗun ɗoo, ittay ɗi sunsunngooji. Te ɗuma. Ina. "ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. وللرجال عليهن درجة." Naam. Gorko on kadi, si tawii o gosataako, masala, anngal gosagol ngol, ɓe ɗiɗo non, mo bee no waawi wiide oya a gosoto de. Maa kala ko tawata no luuɓa oya ko welataa mo, fii o wondigal ngal, yo ngal welu, hein? Giggol ngol ɓeydoo, ko mo bee yo ndaaru ko welata oya kon waɗa, maadaama Alla haɗaa. Si on tigi waɗii ko welataa mo, on tigi wowlu. Yo réclame kisan ɗum ɗoo, min ɗum ɗoo welataa lan. Kono wuppugol conci makko ɗin, kanko sonnaajo on wuppugol conci mun ɗin, naa conci gorko on de. Mo waawi ko haray ko forcé o inna bee wuppaa, bee lootoɗaa, bee gosoɗaa, bee waɗaa ɗum ɗoo, bee waɗaa ɗum ɗoo, bee waɗaa ɗum. Nde himo inna mo non kala ko inni mo yo waɗu, ɓay mo anndi ɗum welataa mo, kanko kadi yo waɗu ɗum, telen makko. ولا تنه عن شيء وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت ذميم. Ta yamir goɗɗum haa gayna an waɗa contraire muɗum, maa haɗa goɗɗum an waɗa. O wi'i, ولا تجبر الذمية على غسل الجنابة. Amma mo wonaa julɗo, ahlul kitaabi, on ɗon doolataake yo looto longal. Nde wonno lootagol longal من فروع الشريعة. والكفار ليسوا بمأمورين بفروع الشريعة. Lootagol longal ko e calɗi sharia ɗin jeyaa, ko e nder sharia men on jeyaa. Mo wonaa julɗo yamirtaake yo waɗu piiji lislaamu ɗin, juulugol, hoorugol, hajjugol, zakkugol, salligagol, lootagol longal, ɗiɗo fof ko e nder lislaamu on jeyaa. Mo wonaa julɗo wiyataake yo waɗ ɗum ɗoo. Jooni, si neɗɗo jombii debbo chrétienjo maa debbo juifjo, ko tawata diina maɓɓe kan no yamiri yo waɗu, yo waɗu. Lislaam no yamiri yo waɗu, yo waɗe, ɗum o forsay mo yo waɗu. Kono ko tawata ko lislaam yamiri yo waɗe, kono diina maɓɓe kan kañum anndaa ɗum, est-ce que o doolay mo yo waɗu ɗum? O'o. Wano lootagol longal, naa be. Si o tuuni non, o luuɓi, o lakkaama, ɗum o wina mo, "Yaa lootoɗaa, yaa lakka." Kono yo ɓe yiide ɓe haa ɓe gayna ɓe inne, "A, o yahu non lootoɗaa longal." Ee, menen men anndaa ɗum. Ɗum ko onon julɓe ɓen anndi ɗum. Ɗum waɗi accugol mo kafidi diina, yaha ƴettoya mo kafidaa diina. Ɓe heɓay problèmeji goo. Yalli no himo waawi mo salanaade yo yahu ka église? Laa. Walaa haqqe salanagol mo yo yahu ka église. Maa si ko Yahudiya, asewe maɓɓe on. Ɓe wi'ay asewe on, ɓe memataa njandi, ɓe wattaa ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, ɓe jogii woɗaaji, woɗaaji e asewe on. So o wi'i, "Non, non, non, menen min memataa njandi e asewe." "Non, menen, an ko a julɗo, menen ko men ɓeyaɗa." Forsataa mo few. Himo annduno oya ko non wa'i. O ƴetti mo e hoore ɗum. Ko few no wi'a kadi o forsa mo. Laa. Laa ikraha fi diin. Idan, o terto mo yaha ka église o makko, ka biya uru makko, ko yowndiri e diina makko kan fow o tertoda mo e mum. Heddi, ko tawata diina maɓɓe kan newna, so o wi'i o waɗay ɗum. Masalan, si en farli jooni wonde diina maɓɓe kan newna, yo ñaamu teewu kose. O haɓɓitike non o ñaamay teewu kose. Ɗum ɗon haray no daganii mo kanko gorko on ka o toŋana mo. Yargol beere, diina maɓɓe kan, kañum no newnani ɓe yargol beere. Kono naa haa on tigi sula. Himo newnana toŋangol mo yargol quantité sulinayɗo. Kono si ko quantité mo sulinta, o newnanaaka toŋangol mo. Kamɓe diina maɓɓe kan salaaki ɗum. Salii ko sulugol, naa memugol seeɗa. Idan, amma si ko julɗo, kala ko lislaamu on toŋi, haray gorko on ko yo toŋan ɗon ɓeyngu mum, hay si ɓeyngu makko faalaama waɗde. Waawi mo toŋande ɓornagol faaɗuɗi, toŋangol mo yahugol ukkonira e worɓe jananɓe, toŋana mo ƴewtudugol e worɓe jananɓe ka Facebook e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kala ko lislaamu toŋi kon ko yo on tigi toŋan mo. Naam, o wi'i ɗo, faslun, wa yalzamuhu an yabita inda al-hurrati laylatan min arba'in. Jooni non ka waaloygol ka senndugol ñalaaɗe ɗen, o wi'i ɗo no waɗɗii gorko on nde o waalata ka ɓeyngu makko dimo Jemma gooto e nder jemmaaji nayi, e nder chaque balɗe nayi, hay si ko gooto o ƴetti, kanko no addir ɗoo non. Mo ƴetti debbo gooto, ko waɗɗii mo waalugol ka debbo on e nder balɗe nayi ko jemma gooto. Nde wonnoo kanko gorko on himo jogii haqqe ƴettugol rewɓe nayo. So o ƴettii rewɓe nayo, haray debbo bee ko balɗe, debbo bee wona e balɗe tati hara ɓe yiidaali. O waalaali ka makko, so o waaloy ka makko jemma gooto. Ɓe wi'i, hay si o alaa rewɓe, sinaa on ɗon, ka dagagol o daganii mo, o yaha, nara ka chambre makko, o soka balɗe tati fof. Debbo wona ka chambre mum. Woni ɲande nayi on, ko imma ko debbo on ara maa kanko o yaha. Ɗum ɗoo, no gonɗo konngol, wonaa ngol alaa dalil. Si tawii debbo no hatonjini makko ɲande woo ɲande, ɓaayi ko kanko tun o mari, no waɗɗii mo ɲande woo ɲande yo waalu ka debbo. Si o yondinorii balɗe ɗiɗi e nder balɗe nayi ɗen, ni jooro biigal, hannde o waala ka makko, janngo o fowto, faɓɓi janngo, ko ɗum fodde hatonjingol sonnaajo on, maadaama ko o gooto. O wi'i ɗum, "Wa yanfarida in arada fil baaqi." Yo nara no waɗɗii mo nder jemmaaji nayi ɗin, o waaloygol ka debbo on jemma gooto, ɗiya jemmaaji tati, si himo yiɗi, o weddo kanko tun ka chambre makko. Wa yalzamuhu al-wat'u in qadara kulla thuluthi sanatin marratan. No waɗɗii mo, ndaare jente moƴƴi fuqahaa en no ɓe wolirta non, anndi ko wi'ugol no waɗɗii e no dagii no serti. Ɗoo no waɗɗii, o wi'i no waɗɗii mo kanko gorko on, nde o yiidata e sonnaajo makko on, si himo waawi, mo taaganaa yiidugol e makko, tataɓal kala e nder hitaande nden, tataɓal hitaande nden nde wootere. Tataɓal hitaande nden ko jelu? Lebbi nayi. Bi maanaa lebbi nayi, kala lebbi nayi no waɗɗii mo yo yiidu e ɓeyngu makko nde wootere. Waɗɗagol ɗum ɗon ko obligatoire. Sabuna si o woni e nder lebbi nayi, o yiidaali e ɓeyngu makko, hara o woni muuli. Imma an yakuna muuliyan aw fi hukmil muuli. Woonduɗo winna jooni woodi yiidataa e ɓeyngu mum. Wallahi, hakkunde men ɗo, ndaɗɗudi ɗum wota ɗuman, mi jonnano dépense ko. Ko lebbi jelu o wi'a o accanaa? Ko lebbi nayi. Si lebbi nayi ɗin timmii, debbo on wi'i, "Ha, jonnitan haqqe an on." Ko gootel e piiji ɗiɗi, ko imma o jonnita, maa o jonnita. O jonnita haqqe, jonnita debbo on haqqe makko on, dewgal ngal luttaaka ma, maa o jonnita debbo on mawɓe makko ɓen. O jonnita maa o jonnita. Tawi. Ɓay non sharia no newnani gorko sanction ngol ɓeyngu muɗum lebbi nayi. Jooni haray e nder hitaande nden, si mo faala, jooni mo waawi sanctionde sonnaajo makko on. Lebbi nayi kala, o yiida makko nde wootere. Jooni o anndi kadi, lebbi nayi ɗin kadi, fayde ko tuma ɗi lannoyta kadi si ɓe yiida nde wootere. Si tawi debbo on waawi muññaade hoore ɗum ɗo, haray baasi alaa. Kono ɗoo, ka haqiiqa, ko muñal debbo on. Si tawii ɗum ɗoo no gaynana debbo on, awa, si ɗum gaynantaa debbo on, mo jogii haqqe e tortagol hoore makko, hetta hoore makko. Ɗoo, daabitu on ɗoo, wi'i yiidugol e sonnaajo muuɗum, daabitu on ko taaga on e faale on. Ko faale debbo on e taaga gorko on. Ko embere ɗum ɗon, ko ɗon woni etirgal ngal. Si tawii debbo on, masalan, e nder balɗe tati fow, kanko nde wootere no gaynana mo. Maa yontere nan nde wootere no gaynana mo. Tawi gorko on kadi ko ɗum ɗon, fayda ko ɗum ɗon o mari feere. Gasi, ko woni ko en alaa tefude, en alaa yeynude. Ko honto ukkitotoɗen? Ko si tawii wonii debbo on faalaama, gorko on no taaganaa, kono gorko on salori. Jonnaali sonnaajo on, ko sonnaajo on hatonjini kon. Ɗoo, sonnaajo on no jogii haqqe tortagol hoore mum, o hetta hoore mum. Maa ɗum, embere ko gorko on faalaa kon, sonnaajo on no taaganaa ɗum, kono o faalaaka kan kadi, o faalaaka, o newnaali. Ɗoo kadi gorko on no jogii haqqe accutugol. Ko ɗoo woni daabitu. O wi'i, "Wa in safara fawqa nisfiha," si gorko on yahi ko ɓuri feccere hitaande nden, "wa talabat qudumahu," ɓeyngu makko ɗaɓɓi yo artu, "wa qadira," o waawi le kadi artugol, "lazimahu," waɗɗike mo yo ar. Fa in aba, so sali, fa in aba ahaduhuma, fa in aba ahadahuma, na ahaduhuma, fa in aba ahadahuma, furriqa baynahuma bi talabiha. Si o salike ɗi goɗɗun e ɗun ɗon, haray ɓe senndete, kono non ko si debbo on ɗaɓɓi. Honɗi ɗiɗi? Aranun ɗun, yiidugol e makko e nder tataɓal hitaande nden laawol, o salike ɗun. Maanaa lebbi nay timmi, woni tataɓal hitaande nden timmi, o jaɓaali yiidude e makko laawol gootol, o salike. Ɓe senndete si debbo on ɗaɓɓi yo ɓe seedu. O yahi ɓuri feccere hitaande, ɓuri lebbi 6, fawni e lebbi 6 ɗi. Debbo on inni, "Artee dey, min mi wulɗaama on, so on wulɗaaka lan, min mi wulɗaama on. Mi waawataa wonirde nii." Tawi himo waawi arde, waɗɗike mo yo ar. So salike non, himo waawi arde, mo jogii visa, mo jogii kaydiiji, mo jogii nationalité, billet, mo jogii coggu billet, o jaɓaali arde. Si debbo on ɗaɓɓi yo ɓe sende, yo ɓe sende. Jooni ɗon, o addi quyuudji, maanaa mun si tawii woni o waawataa arde. Ɗon ko holli wonde haray na, hay si debbo on ɗaɓɓi yo ɓe sende, maadaama ko lebbi 6 feccere hitaande, na yo ɓe sende. Maa ɗun lebbi nay ɗin timmi, hiɓe woni nokku gootu, lebbi nay ɗin timmi, debbo on ɗaɓɓirii mo yo ɓe yiidu e mbalndi, tawi gorko on waawataa. Imma mo nawni sabu nawnugol, maa sabu alhaaliiji goo, tawi ko anngal mbawdi, ɗun ɗon kadi hay si debbo ɗaɓɓii yo ɓe sende, ɓe sendataake. O wi'ayte yo muñño e nder hitaande, o si tawi ko nawnaare, o yaha yo ñawndo e nder hitaande. Si Alla waɗii o ñawndike ɗon e nder hitaande nden, o ndikkii, bismillah. Si o ndikkaali, haray ko yo accutu. Ko non ka yahugol, ka o voyagugol ɗoo jooni, o wonoyi ɓuri lebbi 6. O heɓaali feere artugol. Debbo on faalaama yo artu. Tawi o alaa taaga mun, imma o alaa kaydiiji, ma o heɓaali billet ko artira. Yo debbo o muñño. Fuqahaa en inni duuɓi 4. Kono ko selli kon duuɓi 4 ɗin ko si anndaaka ka o woni. Ɗoo haray ɓay tun no anndaa ka o woni, si feƴƴii lebbi 6 ɗin, ko debbo on anndi ko haawa honto o waawi muññaade. Beru woo ka o muññanii mo, ko beru ɗun. Si tawii o yahi haa o inni awa woni lebbi 8 maa hitaande, o inni min ko haa ɗoo mi waawi muññaade. Ɓay naa mi waɗi ko boni. Min on hannde kadi mi waawataa jooɗorde nii. Ɗun haray no waɗɗi gorko yo accutu. Si tawii non o wi'i o accitataa, ɗun haray ko laamu ngun haani senndugol ɓe. Wa tusannu at-tasmiyatu inda al-wat'i. No sunninaa innugol innde Alla, wi'a bismillah, saanga on tigi yiidata e sonnaajo makko on. Wa qawlu ma warada, no sunninaa kadi ko sunna wowlugol du'aa jolɗo on e muuɗum mo faalaama yiidude e sonnaajo mun. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, hara goɗɗo e mooɗon jooni faalaama yiidude e sonnaajo mun, o inni, "Bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana." E innde Alla, Alla woɗɗintin men seytaane, woɗɗintinna seytaane kadi kala ko arsukuɗaa men. O wi'i, si tawii Alla hoddirii ɓiɗɗo hakkunde maɓɓe e ngal yiidigal ɗon, seytaane lorrataa on ɗon ɓiɗɗo. O wi'i no yiɗaa janngugol on du'aa ɗon. Wa yukrahu kasratul kalaami. O wi'i no añaa ɗuɗɗingol haala tawa no yiidude e sonnaajo muuɗum. Tawa ɗun ɗon ko si tawii na haala yowondirka e yiidigal ngal. Kono ɓe yiida, ɓe wowla fii piiji goɗɗi goo, feƴƴuno, mi yaano Madina, an, e embouteillage no woodi, e hannde hari ka saare no fella, non, tawa ɓe yiidude, ɗun ɗon haanaa. Tawi non ko yewtere, ko yowondiri e yiidigal ngal ko memminta faale, tawi ko non kamɓe ɓe yiɗiri, na ella, ɓe waawi wowlude ɗun ɗon. O wi'i, "Wan naz'u qabla faraghiha." O wi'i ɗoo no añaa, kono bal no harmi. E tukulooɓe ta ɗoofugol. Naza'a, ɗoofugol, ko ɓorgol, ko ittugol, ko yaltingol e tuuba makko mban, o accita sonnaajo on, qabla faraghiha, ko adii sonnaajo on gaynugol kañum dakamme muuɗum. Kanko o hunti haaju makko on, o wersi, sonnaajo on kañum gaynaali, o sorto, o pottito to, o hucca. Kanko o wi'i ɗoo ɗum no añaa, o way no harmi. Ɓaa jooni si ko sonnaajo on wannoo ɗum, o yahi haa hewti nokku goo, fewndo ka faale on memminotoo ɗon tun, sonnaajo on wippitike, pottitike to. No gasa so uttike mo ɗon, no gasa o faɗɗe. Idan ko o tawata o yiɗaa kon kanko kadi, o tawa jaɓan ɗum sonnaajo. Fannin sonnaajo on kañum kadi huntaali haaju muɗum, wota o potto. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no haɗi, o maaki, si tawi a hunti haaju maa, wota potto sonnaajo maa on, haa sonnaajo maa on kañum kadi hunta haaju muɗum e maa. Ko fow mo bee no hatonjini. O wi'i, "Wal wat'u bi mar'a ahadin." O addi ɗo wonde no añaa, kono ɗo kadi ɗiɗo fof o jaɓanaaka ɗi. Kono ko madhab, taqayyada bima alayhi al-madhhabu. O wi'i no añaa yiidugol e sonnaajo mum tawa goɗɗo no reeni, mar'a e yi'ande goɗɗo, mar'a ahadin yi'ande goɗɗo, tawa goɗɗo no reeni. No fottanaa kan wonde si tawii hiɓe reeni farjiiji maɓɓe ɗin, ɗum ɗon kan no harmi. On tigi yiidugol e sonna mum, tawa goɗɗo goo no reeni farji muɗum. Nde wonnoo suuɗugol farji muɗum e gite yimɓe ɓen ko huunde waɗɗiinde. Sabu hadis Hakim ibn Hizam, o wi, "Ya Rasulallah, awratuna ma na'ti minha wa ma nadharu." Qala, "In istata'ta an la yara awrataka illa zawjuka aw ma malakat yaminuka faf'al." Kono Hakim ibn Hizam o wi, "Enen Nelaaɗo, ɗi awraaji amen, ko hombo yi'ata ɗum, ko hombo woni yi'ata?" O wi, "Si a heɓi feere, hara awra ma o yi'aali mo hay gooto, sinaa ɓeyngu ma, e mo jeyirɗaa ka junngo ma ñaamo, waɗu." Ɗum no fottanaa haray dagaaki si tawii woni hara ɓe reeni awraaji maɓɓe ɗin hiɓe wirti. Si tawii non hara ɓe reenaa awraaji ɗin, kono masalan hiɓe suddi, ɓaya no reeni memminanɗe ɗen, kono ɓe reenaa awra on, kono no reeni golle ɗen ko woni e waɗde kon, est-ce que ɗum kadi no harmi ka harma? Kanko ɗoo, kamɓe ɗoo ɓe yaari wonde haray ko no añaa, ka lasli no harmi. Ko waɗi no waawi wonde on wonɗo e yi'ude ɗum ɗon memminana mo faale, o yaha o waɗe ɗum ka harmu. Wa laysa min al muru'a. Na, jeyaaka e teddungal, e koohooyaagal, e ndimankaagal, e haqqille, anndugol ko fewndi waɗugol ɗum. Tawi si tawii non hara ko paykun, si ko paykun anndukun, dagaaki. Paykun heɓukun haqqille ɗum tenti paykoy jooni, paykoy Facebook. Duuɓi 8, duuɓi 9, dagaaki. Si ko boobo hun non, ɗum hitaande duuɓi 2, ɗum ɗon na ella hara. Wa tahaddusu bihi, o wi'i ɗoo no añaa yewtugol ɗum kadi fii no yiidiri e sonna muuɗum, fillitoo. Kanko o wi'i ɗum ɗoo ko no añaa, ko selli ko no harmi. Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o maaki, no jeyaa e ɓurɓe bonde e yimɓe ɓen, "Inna min sharri nnaasi allazi yufdi ila zawjatihi wa tufdi ilayhi, summa yatahaddath an dhalika, so, aw yanshuru sirraha." No jeyaa e bonɓe e yimɓe ɓen, jaasuɓe bonɓe, yiidoowo e sonnaajo muuɗum, hunta haaju e makko, sonna makko hunta haaju e mum, o saaka gunndoo sonnaajo on, o yaha o wi'a, "Ko nii men gerdunoo, ko nii men gerdunoo." No woodi rewɓe goo ɓe filloto hakkunde maɓɓe ton ko honno ɓe yiidirta e moodi maɓɓe. No woodi worɓe goo kadi jaasuɓe, ɓe jodda e gore maɓɓe, ɓe wowna, "Ah, ko nii mi warrunoo, ko nii mi warrunoo." Ɗum ɗon no harmi. Ɗon naayugol no añaa, ko no harmi few. Si tawii wowlugol ngol no harmi, hollugol batte ko waɗaa kon kan harmi, ko holli wonde nattugol wudere futu, ɗum no harmi. Wa yahrumu, no harmi kadi, jam'u zawjatayhi, mooɓindirgol rewɓe makko ɓen ɗiɗo non, fi maskanin wahidin, e hoɗande wootere. Ko faandaa hoɗande wootere ɗoo ko chambre gooto, ko naawigol ko suudu wooturu, hara mo ɓen jogii chambre. Hiɓɓindirgol ɓe rewɓe mum ɓe ndi ɗoo non chambre gooto. O wi'i no harmi. Kono o wi'i, "Bi ghayri ridahuma", ko si tawii na welayee maɓɓe. Si tawii hiɓe weltori, ɓe jaɓi kamɓe ɗiɗo non, haray no añaa, kono harma. Hay si ko yo waɗu hakkunde maɓɓe mo bee wona senngo. Ka dagagol no dagi, no añaa non. Kono ko si ɓe weltori, si tawii ɓe weltoraa, ko farilla mo bee o waɗa ɗum feere. Amma chambre-ji ɗiɗi ɗum ɗon, no dagi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko chambre-ji o senndiranno sonnaaɓe makko ɓen, ko galle goote. Dan ɗoo maskan ko faandaa ɗoo, ka hoɗetee ɗon, ka wonetee ɗon tigi tigi, wonaa suudu ndun fow. O neɗɗo o tawa ɓitti hoore makko haa feƴƴiti. No woodi ɓe tawata Alla yañaa feere nden, ƴetta rewɓe ɗiɗo adda waɗa e chambre gooto. Ɗum ko heewi ko hara na faale maɓɓe. Kono, eyi, ɓe faalaaka sertugol e makko, ɓe jiidodiino, ari ɓe nokku goo, ma oya, oɗo jiidodi, o jiidodi, oɗo ƴetti, oɗo jiidodi, ko chambre gooto ɓe wonno. O ƴettoya goɗɗo non, mo anndi o alaa coggu chambre feere. Ko luwira, ko yo addu on non kadi o watta oya. Jooni non, oya ɓitto, fonka, wowla, kete kete, kono ɓe inna muñño, ndaaru ɓiɓɓe ɓen. Ɗum ɗo no harmi, waɗugol ɗum ɗo no harmi, sa mara feere, waɗu beru ko marɗa feere ko. Haa tuma, ma ƴetta ɓe waɗa condition, a, ko yo lontondirde, o yawna Fuuta, lebbi haa sabakaari, o ara, oɗa kadi yaha. O wi'i, "Wa lahu man'uha min al-khuruji min manzilihi", no woodani gorko on haqqe toŋangol ɓeyngu makko yaltugol ka galle makko. Tawi lutte ɗo ko satti wo ko satti. No sella, ta yahu ka kaari en. Hay si ka mawɓe makko, no sella ka o toŋana mo few. He, ɗum ko si tawii enen honno? La ilaha illa, inna ɓen mana yaltuɗo. Awa eɗen jombidanooma. No woodani ko haqqe makko. Aɗa maaki si tawii sonnaajo yalti ka galle moodi mum, tawa moodi makko newnaa, Alla huɗay mo e malaa'ikaaɓe huɗay mo haa ñande o arta. Hay si ko peera, ko denna bo. Wa yustahabbu, kono no yiɗaa non, idnuhu, newnugol mo kanko moodi makko, an tumarrida mahramaha, nde debbo on ɓeyngu makko yahata ñawndoya zu mahramɓe makko ɓen, ben makko, maa koto makko, bappa makko, kaawu makko, miñan makko, sifa ɗum, tumarrid, ya goldankooɓe. No yiɗaa, ɗum kadi na farilla, ndaar ko no yiɗaa. Wa tashhada janazatahu, no yiɗaa kadi yo newnan mo si ɓen ɗon zu mahram makko maayi, yo yahu o tawee wattingol ngol, tawee juulugol ngol. Ko yumma makko, ko ben makko, ko, yani, yimɓe makko ɓen ka goroɗe ka dewol, hara ko ɓatti ɓen non. Wa lahu man'uha, no woodani mo kanko moodi makko, toŋangol sonnaajo makko on, min ijarati nafsiha, e luwingol hoore muuɗum, gollangol goɗɗo, o ƴettegol golle, mo waawi toŋande, mo jogi haqqe wi'ugol a gollataa, a gollantaa goɗɗo. Kono ko sinaa diplôme o mari koy. A tawi ke pas a jombi marɗo diplôme. O janngi duuɓi jelu. O waɗi primaire, o waɗi collège, o waɗi lycée, o waɗi université, o hendike diplôme makko on. Ka fonction publique meminaama, innaama no, naa yaa winndoy ton fes, naa yaa golloy. Alla taw hara ɗa mari buy, hara ko heɓoyta ton kon a jonnay mo ɓuri ɗum. Ɗo no gasa wonno faamude ɗum. Kono hara ko ɗon si ko huloowo Alla, ko neɗɗo sunna, si a jonnii mo ko heɓoyaynoo ton kon maa ɓuri ɗum, o jaɓay. Si tawii wonaa ɗum ko yimɓe aduna, ko o yahata ton o mbellondira e worɓe, o ɗumanno inne e on ko golloowo. A maraa coggu ɗum. Hay so a jonni mo ɗo milliard, on ne, non, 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 min hakkitande ngalaa ɗum ɗo. Yimɓe makko ɓe ɗum, hey, a heɓangol hoore ma no ɓuri ko moodi ma jonnete. So a yaha gollani hoore ma, ko a libre. A waɗa e ɗum ɗo, a watta e ɗum ɗo. Ɗum a maraa feere. Ɗo non ko an ukki hoore ma. Won Cheikh Abubakar Jabir Jazairi, rahimahullah, o wi'ayno, "Al khirrija Mushkila. Dayman kanko ko contre nun debbo janngol haa o hewta université. O jaɓa kanko o faalano ka few. O wi ko mushkila. Kala ko ngal adduɗaa, o yetto ma, mo ɓurma anndude. Min, anta adra minni, ana kaza, fa'altu kaza, tala'tu kaza, wa bahastu kaza, wa nazartu fi kaza. Mushkila. Si a faalaa komandaade, a ndaara e gasse ɓe komandeede ɓen, ƴetta ɓe. Almuhim, ka shari'a, hiɗa no dagani ma ka toŋana mo fes inna o gollataa. Ko waɗi debbo wonɗo e gollande goɗɗo, tentini haraka administrative. Maa société ji njani. Ko directeur makko on, hooreejo makko on, ko on woni moodi makko tigiijo on. An ko on kawtal. Sabu na si on noddi mo inni awa, e ko 8 heures, miɗo faala ma ɗo e 8 heures. A wi, waɗanan kafe ɗo e 8 heures. Wallahi, ko 8 heures makko on, ko ɗum gollirte. Hein? Kono non ka shari'a, ya newnana toŋangol mo fes. Wano woni non ya newnana toŋangol mo yahugol, yani, no moƴƴi, hara toŋanaali mo yahugol hiwro mawɓe makko ɓen. Maa mawɓe makko ɓen argol hiwro mo. Fannin a tawaali ko kamɓe woni mo e bonnude. Si tawii ko ɓe arata, ko yumma makko argol ɗo inna, an ko honɗum muñaniɗaa ɗum? Daali ka wonɗaa, da e jaɓa ɗum. Hey, ko naani jogorte, a waɗay ɗum ɗo, a waɗay ɗum. An kadi hey. Sa ɗiƴaali mo, o ɗumanantaako ma. Si tawii anndi ko ɗum en, he, yumma ma mi yiɗaa mi yiide ɗo nani. Si tawii na enen ɗum haray sariya on no dagini. Amma enen non, wallahu musta'an. Maa si tawii kala ka o yahi ka maɓɓe, so artii ko kereygol problème. A anndi jaka kamɓe woni mo e lowde, no sella kay na non o toŋ on, toŋ alaa. Wala ɗum ɗo ko Arabo. Yani heɓugol ɓeyngu ka maɓɓe welaa fii. Kono so heɓi ɓeyngu hara heɓi fes. An jeyani hoore ma. Si o woni duuɓi 10, lebbi 10, balɗe 10, duuɓi 10, si wonaa an newni yo yahu, o yahata. Ɗum kadi ko yo yaadu, ka aron hiwro ɗon ɓe, watton e maggal arta. Kono hannde ko ka kaaw an janngo, ka yaay an to faɗɗi janngo, ka koto an ɓen, ka denɗan an, ka remme an. Ƴande o, kamɓe ɗum alaa ton de. Wa min irda'i waladiha min ghayrihi illa li daruratihi. No woodani moodibbo on kadi o toŋangol ɓeyngu makko muyningol ɓiɗɗo mo o heɓoyi nokku goo. Jooni on tigi njombu jiwo on, debbo on, kadi debbo on ko njombanooɗo nokku goo heɓi ton ɓiɗɗo. On ɗon imma maayi acci mo, maa ɗum acciti mo. O eddini edda timmi. Gorko on njombi mo, tawi non himo muyninde on boobo. Emo jogi haqqe wi'ugol a muynintaa dey, ɗaɓɓu ko muyninanoye. Min ɓeyngu am muynintaa. Jogi haqqe. O wi, "Illa li daruratihi," sinaa hara ko loru ɓiɗɗo on. Tawi ɓiɗɗo on jaɓaali hay gooto. O yehi o ɗaɓɓi haa kala mo o jonni, muynanan on mi yoɓete. Si o hendike ɓiɗɗo on e ndaa tigi tigi o tawi naane makko o tuttay. Ɓay naa ɓiɗɗo on maayi. Ɗo haray gorko on alaa haqqe toŋangol muyningol ɓiɗɗo makko on. Wano woniri non, gorko on kadi no jogi haqqe toŋangol ɓeyngu muuɗum, muyninangol goɗɗo yoɓee. Wano woni non ko ɓuri sellude kon kadi no sella ka o toŋana ɓeyngu makko, o ɓiɗɗo makko on, o goɗɗo goo muyninangol mo. Telen ka muynan ɗon no jogii calɗi buy, ɓiɗɗo mo o ardi. No sella ka gorko on toŋana mo, inna a yoɓay goɗɗo goo o muyninane. Goɗɗo goo addugol o muynina mo, o yoɓa mo. Mo waawi toŋande mo on kadi. Ɓiɗɗo mo o heɓani mo on, si o wi'i jooni o naɓay goɗɗo goo muynina mo, tawa naa nganto, kanko mo waawi salaade. Ko an muyninta, mi yoɓete non. Sella non ka o wi'a, ko min muyninta, ayi, awa, sella jaɓi. Ñande o ñande ko gertogal. Ɗon kadi haray no sella. Telen ga wondigal ɗo, no juuti taw, en gaynataa ɗum ɗo, haray hannde non daroɗen ɗo, inchallah, en torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah faami en diina ka faamu selluɗo, o arsi en kadi gollitirgol ko faamuɗen, ko jaɓani ko wonɗen gollude kon. O moƴƴinana en ka galleeji meɗen, o moƴƴina jikkuuji men ɗin, o moƴƴina jikkuuji ɓeynguureeji men ɗin. O waɗana en giggol e yurmeende hakkunde men enen e sonnaaɓe men ɓen, o moƴƴina alhaali julɓe ɓen fof, o ittana en satte nden. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. ويستحب بإذنه. ويستحب بإذنه. ويستحب إذنه. ويستحب إذنه أن تمرض محرمها. لا. ويستحب إذنه. يعني، إذنه ko فاعل. أو نائب فاعل. ويستحب إذنه فاعل. لا إذنه. يستحب. Ko no waɗi ka i'rab? بإذنه. ماشي. Ko gooto. Gooto seni. يستحب به. يستحب. يستحب إذنه. Ko seni. Ayo, ɗon ko iznuhu. Ɗon ɗo no ardata ɗo ɗo. ويستحب إذنه, maana ɗo yiɗa e duŋayee makko. أن تمرض. Maana ɗo haray ko tamridu on woni mustahab. Naam. لكن بعد إذنه. Naam. لا، هنا يستحب إذنه، يعني يستحب أن يؤذن. ماشي. Kono wonaa tamridu on waɗa woni mustahab. Naam. Ko idnu on woni mustahab. Naam.